Kadem diputiq kena idap mirip dunia, jeleng silim, sugih pelit, meni beli ngaji. Lantaran diputiq girang amalan ilmu bini. Dada bini. Koco lengan kiri, embe lengan kawan, ai semut bat anda. Mudah dada si dasar. Koco lengan kiri, embe lengan kawan, ai semut. Telu kali beniat bini. Dada, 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 dada. Sarang koco antara kiri. Kali kena wali mun. Kena pertama sekali ni angkat. Koco lengan kiri, embe lengan kawan, ai semut. Telu kali beniat. Mudah dada je bini. Kadang amal ilmu. Dia temak ai, imam beniat kena gas wudu, satu wudu, gas wudu ni niat. Imam kelentung ai ilmu, kena tadas satu wudu. Kena baik berobahangan biang ke bisa naik. Sekali. Apa kan dua kali beniat tak bodak bahasa lima nak ai, beniat kena gas wudu, gas wudu ni niat. Berkamu, berkamu, ai baik sima, kamu ditirung. Nah, alim kentuk ai ilmu, kata tadas niat. Bukan dia baik, yang nang kaya menang yang ke bisa naik. Ini paling berat niki nanti. Macam ngaji agak berat niki. Sekali. Artinya setan dengan wudu wulhan aran. Lamun sembahyang khinzib aran. Setan wulhan. Ada balik perasaan mimpi dan perasaan mimpi. Bat andam solah-solah rahmat dalam bat 16 dengan tawaf 20 tawaf 20. Balik kau celang kiri solah noling mana ke. Dia diangkat. Jelek kali mana. Lamun embelan kawan. Cuma lamun ember bini. Bisi meli dua tapi sudah dua tapi sudah. Apa? Bisi dua kali pun tamat. Bisi telu ada ada. Atau kumu kumu ini dia bukan ni. Sa dua. Sa dua. Sa dua. Kena kena ni kita ni enam jari. Sa dua. Sa dua. Ha, telu kali. Jadi sekali nyedok dua kali kadu. Belian palem sa sa dua dia sa sa dua. Ha. Belian palem sa sekali dua kali kadu. Nah, bicara mai. Apa keadaan bodak lamun jak tekerin ai kumu tirung kurang palem. Lamun sakit lain dua kali kadu, lain palem, ini kena nyemin ai. Kurang nyemin ai. Lamun pekerin ai go jaru ai ireng dia ireng dia pahala. Lamun nyemin ai. Lamun lembak sekali ai dua kali kadu dia pahala. Ai dengan ding karari. Kanden sa kedi ai nyembih mu le pahala. Yang dengan ngirit tadi. Jadi sa dua, sa dua. Ha. Ini sa sa dua telu sa. Dia nyemin ai. Ini. Jadi lamun beri ilmu dekat ke ilmu ulu, bat andam, rahmat bat Kaabah. Kau celang kiri, bahasa mentah dadar, embelan kawan, beni. Dalam mana? Rata sima semua telu kali dekat ke bait ai untuk imam, angan penyedok kan sekali. Lamun lamun kadu ke embelan kawan, merata telu kali, bisa semua, bait ai sama imam, angan penyedok kan sekali. Lamun rata telu kali mua, bait ai sawit imam, angan penyedok jadi. Lamun ndeq angan penyedok, kak, buat sampai imam tu buat telu kali, mun tamat imam, angkat seni, ndak suci, ndak mustamak. Sekali. Lamun ndeq nak penyedok mah, telu kali bisa mua, mun tamat ai imam ember, ndeq benda penyedok, angkat seni, ndak suci, ndak mustamak. Ini soalan. Lamun uduk sember bini, langan kawan. Dia telu kali bisa mua, bini rata, mu bait ai, sima-sima, angan penyedok. Ya. Ni dia mustamal, dia mustamal. Lamun dia mangan penyedok, lupa adin, angkat ni, dia mustamal, dia mustamal. Ya, kau jangan sadar. Mudahan penter wudu dasan. Mudahan dasan penter wudu. Koco lengan kiri, ember lengan kawan. Telu, lima telu kali semua, beriat, beriat bersima, beriat penyedok. Ini lagi kanden, kanden dengan diputi ini idap mai rasa pocol sakit ngereng atau dia yang pelit apa kan dia mai idap Islam. Lantaran diputi girang amal ilmu, diputi girang amal ilmu. Paling berat ngamal ilmu ini. Sedangkan lain dengan alim lamun 10 ilmu, dia mana amal sakit nangis lain. Lain dengan ngaji 10 ilmu dia mana amal sakit nangis sembini. Lain. Makin ni lamun 10 ilmu amal sakit wah terjagoan tuan guru dia. Tu datuk arah. Sekeq, di mana amalan 10 nangis lain. 10 ilmu wudu ada di mana amalan sebagian nangis bini lain. Makin ndeq sekeq amal ilmu bini wah bengkak jagoan tuan guru. Ngajar kol kol tit ni. Kol kol tit sangka musim niki bini tebik contoh si Allah Taala ai kokoh kanca batu kokoh. Ndeq kuah gitaq batu kokoh, lebur siq aiq kokoh. Kembeq. Nah, guru kena qal laguq ate maraq batu tegeng. Nah, qal, qal, tiq kena kawam. Hebat. Dia sering kewat kerja guru. Baru betul kan, oh, dia apa, nang jara lagi, masih lagi sadar. Gitu kan. Kemik-kemik bermasker Lombok Timur, dia kena mengaji, dia kena. Bawa juluq, dia kena. Hari-hari kena jaga elaq, jaga dia. Mudah-mudahan guru kena ngaji, mana, tiara ni, mana, kedai kan, dia. Mengkemik bermasker, dia kena. Jadi, kaden diputi amalan ilmu bini, ye sun jamaq idap sembahyang, tekolet-kolet, bini uduk, jamaq-jamaq, dah idap mantep. Sing sani puji amalan ilmu bini, berat. Mudahan dasan, apabila kali kita ngaji ni, mudahan naraq amalan ilmu bini. Mudahan amalan ilmu uduk bini. Bat andam lantaran rahmat Tuhan bilang jelo. Dengan saq tawaf 16 jadi 20. Malik colang kiri kan molah, menurut kena angkat kau, jelek nak kedi. Ambil bilang kawa, kena angkat, menurut. Dia jemia kan. Jelek kedi, menurut. Motong kau cebintan. Wudu, wudu. Nah, yaran iman, bi teliti. Iman, bi teliti. Lamun bilang kawa, bini, lamun baru, lamun ember, ismi dua julu. Lamun nah, baik tak bisi aiq, bisi mah. Betelu kali, bisi semua, bini rata, dah baca aiq, bisi mah, bini orang penyedok, itu kunci bini. Lamun dia manika, angkat niki suci, nurang mustamal niki. Dan api kan kena beres, bisi aiq, wudu ni. Mudahan ya bini, bukan kena matur bini. Dan niki kita. Baru telu. Empat. Sahibtum al khiyar lam taqtadu bihim. Balik mesti guru, mesti guru. Balik mesti guru, macam mondang. Dan lain madrasah. Lalu tempat ni milih gaji mondang. Ni milih sekolah mondang tu, peraya, anu, mualim sekolah, penaban sekolah. Bani bilang Honda, si sekolah mual. Kita kan ganggu ni bini. Bareng itu guru milih ngaji, kan lucu. Mana tu ngaji apa anak ni? Anak kan mau bilang Honda. Tu sekolah tu apa, penaba, lucu. Dia milih sekolah mondang. Hebat. Iya kan? Guru, bukan yang bani mitur guru. Maka makin guru semakin masih guru. Petelah sama melabur, tegurung sia. Barang kan tidak ngaji, ngaji. Ha, tu dia sekolah tu berambang lai. Atau kadang-kadang mantang lai sekolah. Semua Honda-Honda. Boleh bukan dekat juara, boleh ada turun. Mudahan bini kende baik ndeq ngaji anak bini. Apik bini. Kan SD kan bahasa Melayu. Lagu kan agama ya, atau yang peluang. Baru ada kanak kerbong, kanak buat, kanak bodak. Lalu ke wisuda, kanak beber asal. Ini kanak berdepan, kanak sadi. Wisuda dole, anu, dole bantu guru, apa ni? Bagus. Mudahan bini, aran side sami kake ni berase regel anak bini, silaq bae no, dia kena bodak ni. Daraq batur bodak, regel anak, silaq bodak karena easy, easy. Tu sakit, tu dia bete na anak, tu timu telu anak. Ya Allah, tiang ini ngawina. Lembuk, bete na anak tu, penganak on, mereka aran maran. Ju ini, ju ini. Di bodak araq, tu balik, Alah, benar bil nilen. Izian ba anak, anak tahun ni kembali. Tu sakit, sakit, sakit anak. Semua dengan anak, jangan. Ini kesakit side ngidam, dekat kena tiang ngidam dik. Betian, Allah Akbar. Nganak balik, ngidam penang. Betian boncol. Nganak letak, menyusup pesot. Ngaji meriap. Nah, langsung. Ende ngasih dasan. Kedong sak side ngidam bin tiang. Side betian din tiang, nganak side, menyusup side, malik meriap. Langsung jangken tau ke wujud araq. Nah, makin jemaah laki. Jemaah laki kandang, juara. Jemaah laki berjuara, jemaah laki. Lapuk dia jemaah. Jemaah laki betul makin selaput tu. Allah. Saya kancil biar minta. Bertuan ni, dia sini, dia mentiang ke. Allah. Saya kancil biar minta. Ya, ya, nama bos mak lebih montor. Langsung adi. Cuba kena kamar. Allah. Saya kancil biar minta. Ya, kerja, ya, jauh sila. Di rumah sembahyang? Bentar, di rumah sembahyang, bentar. Di rumah sembahyang? Aneh kau. Allah. Saya kancil biar minta. Nah, jawapan. Bisa dua motor. Ha, jawapan. Tunggu dulu. Ha. Hai, balik jawab sila. Ini zaman lagi. Allah, nyune lah. Allah, sai kance biye mbe taoq. Nah, jawab kan. Kan don. Bos bayar. Ha, meni entah mah. Kalah ni kalah. Jawab kok pengepeng-ngepeng. Kena Allah wujud, wujud, wujud araq. Ya. Nah, kamu nak wujud inget sama bahasa ilmu. Allah, hai aja wujud Allah Taala. Dia mindah, dia ganggu monyang taoq, dia ganggu. Cuma araq dengan enggak. Nama araq inget sama. Suara lain, basar, anggota lain, ilmu. Nah, Allah berasa tedengah. Bahasa teserioq, teilmu. Akan disembelih. Agak, tak potongan jadi, ini dah potongan, lamun berasa tu, lamun berasa ni, lamun berasa. Lamun berasa ni, lamun berasa teserioq, tedengah, tewikan, ni dah potongan ni. Ya, ni dah potongan. Sama suara basar anggota ilmu lain. Ambil, boleh. Ambil minat. Enggak, ini dia minat aja. Ambil dua ni. Alat dia, dia, alat. Sama. Namun, sama. Sama. Bahasa, mesti nulis ni. Bahasa. Allahu Akbar. Lain. Main dua, sembahyang. Dia berhasil berkancil. Jadi sini lain. Mudah apal bini, dengan laki wujud. Araq mbi mindah. Laguq sama main basar dait ilmu main. Nah, dia semel, dia semel senang-menang bergerak aran basar. Ie semel ping dalem bolom, dia semel ni bekam bekam. Dia naraq semel bali bekelambi ketat bini. Bin geruduh kelambi bini lain. Ha. Polaq beli tan selan kelambi. Telekung belo. Sangkaq mudahan bini beli telekung sejuta setengah aji tembol. Beli deh kake, kami takut-takut beli sembahyang. Beli ali, sengeh dia bini. Bapa dia masalah bini. Ni menyongko je ibu kemban. Dia bekas naik. Ende ngasih girang bos naik sembahyang bini. Benar ulama kena sah beli bedak naik dengan bini. Zaman sembahyang bini. Apalagi dengan bini ni. Dengan bini sembahyang, dia laki sembahyang deh, menintah kaki. Dengan bini sembahyang, tu kan anda. Ingat-ingat naik dia. Ingat-ingat naik dia. Ingat-ingat naik dia. Ada. Boleh. Boleh. Jadi apa bini? Lamun ndeqman tukang imam boleh toy soy ni sah sembahyang lantaran dua anggota kurang satu anggota soy ni. Kan imam sakit toy. Lamun sampai inaq-inaq nanti sa dua terus toy. Kan bekaos nang entan. Mem tindoq bale belo. Sembahyang bekaos. Yo, lagi misalnya bilang buana. Ini kake balik ke dalem bale mesaq pengitan imuk medose bini. Dalem bale mesaq bini, peteng ke malem pengitan imuk medose bini. Kami main sama, ai basar. Bini. Kene bayang pas tindoq bini, pas toaq, pas belo bini. Membalik dah ke pengitan bempeng, medose insyaallah kami basar main. Ah, ye betoaq kadang dot julu. Dengan kanak bedose tebantok 100 kali. Lamun toaq bedose mati. Dengan kanak bezine, masya Allah, bantok 100 kali. Lamun dengan toaq bezine mati. Kami bengel, nah, bengel. Tindoq dan belo, mun kadu ben, kadu nyurat selending dulu. Lalu balik dia kemarin pindah nyambung, berdosa dalam balik biasa. Basar beli namanya, basar. Ndeq naraq dengan semel sonang menang bini endo. Uduq malaikat endo bini. Mun tidak uduq, malaikat kemerah tugas pahala kalau lumayan. Kena ampah bini dengan sama. Suara lain, basar anggota lain. Nama ilmu hati lain. Sama suara, basar anggota, ilmu hati. Ajar muraqabah. Dia sama lebih boleh, walaupun berarti dia sama lebih boleh. Lamun dengan basar. Lamun sama dia sama zikir. Mbe tanden dasan amalang sama basar ilmu ni sama dia nyebut. Allah, Allah, Allah. Nah, lain. Sama lebih boleh bini walaupun berarti itu basar. Dia sama ni ingat ilmu lain. Ati ingat, suara tedengah sama basar anggota lain. Suara sama, anggota basar. Lamun ati ilmu. Iya muraqabah. Kan dia ajar bini. Dalam lemes bini, dalam pawon bini silaq bae. Lamun tolen-tolen bini amalan telu. Dalam pawon tama naik kawan selama dia baca. Ha, colok mesti bini, neraka nangan bini. Pelanggi neraka, jangkih neraka, lah hebat bini. Angkat keramat dengan bini meriap. Ada ampa bini meriap. Kan dia anggap bini meriap dia punya pahala, oh, juri. Tama dalam balik, dalam pawon, naik kawan, pahala. Assalamualaikum, pahala. Seriuk, colok, pahala. Neraka. Tama pelanggi, pelanggi neraka. Jangkih neraka, pira? Colok, naik kawan, tama nak pawon. Assalamualaikum baca. Main dalam balik mesa. Berkat ada periapan. Terus colok neraka, pelanggi neraka, jangkih neraka, barak neraka. Pira pahala kan? Ghazali bini ni. Mun tama dalam pawon bini uduk. Naik kawan julu assalamualaikum baca. Dua anu. Cuma lakinya bangkat silaq, cuma bangkat uduk. Cuma nampak bismillah, Allah. Cuma bangkat, cuma nampak subhanallah. Cuma bangkat assalamualaikum baca dah. Ha, bangkat ngentut kadang-kadang. Jumpa awian silaq beran uduk. Cuma datang tempat bismillah. Ha. Istilah mun kita begawe bangkat, soal bangkat balik pegawean, ni barang jelas, jelas baik. Kelima nak kaka membetukaq ni milih baik. Nah, bari oleh sini orang timur. Betukaq bini sama orang mendengar betukaq bini ni. Lamun tu betukaq bini, muri lek muri. Eh, apa nengah dengan mati ni? Minta bini. Apa serius dengan mati ni? Apa nengah? Apa serius? Karena dengan mati kan langsung antara betaken, tuan banda. Lamun tepandi, bukan, nani, balik belah dengan dia ni, kata mai mesa. Lamun tekan, tebalik kok lah tujuh kubur, mun solah mati surga, lamun salah alimin manggur bang kubur. Ketua malik kalau balik macam dek bodak, ada dilah digabah. Dia minta dalam kubur malik bini, langsung tanah ngeraos. Pas cuma tondek ni tanah, malik datang malaikat Rahman, datang malaikat Mungkar. Jadi bangun kubur, altara betakian soal bali. Dalam kubur malaikat Rahman datang suruh tulis embok. Malik datang kubur, kubur ngeraos. Malik, malaikat Mungkar Nakir. Habis ni kena jajak. Nah, membetukaq bini kan, ya, perhatian mulai kaka. Apa dengan sini cuk baru. Baru suruh nyawa kata ketua Allah Taala. Bukan di bandar surga tondek. Bukan di bandar, nah, kalau kumpul di bandar surga tu kamu tu kan di bandar. Baru suruh nyawa bini. Lamun tebandi, wi anjak mesa-mesa amai dia tebandi terbalik belah menteri. Lamun tebandi kubur, lamun sok tahu sok sama sok mati iman, surga terbalik mendik. Bangun bangun kubur, kembali cara tadi di surga bahaga. Apa kerana masyarakat makin giri-giri pihak balik. Bertingkat Allah Taala suruh pindah kubur kena. Be jadi paling kubur anak buah bahasa dengkak dan ngaji. Dengkak ngaji. Jadi ganda, jadi dapat pahala jadi balik kubur. Lamun beras kubur, kubur peli. Lamun kada kubur, kubur ada kau ni. Lampak ngaji nak ke balai jadi surga dalam solah. Lamun beras sembah dalam kubur ini, rukun peli pitu. Lamun kanduk rukun kau lima bini. Lamun sing kanduk bacaan kau lima bini. Mutur bini, bekelambi nyawa bini, bekelambi awak, pernah minta, bekelambi bini kawan tak berjodoh. Sembahyang, beli ali bini, anting-anting, besengeh. Ya, awak kan bekelambi, beli ali, nyawa bekelambi. Lamun awak bekelambi, lagu nyawa, dia kamu dulu. Awak yang bekelambi, awak yang dia. Nyawa, awak nak bekelambi, nyawa yang dia. Malik, oh, dia kadu ahli-ahli sembahyang bini. Malik, dia Islam nyongkol. Dia beli ali nyawa, awak beli ali. Awak bekelambi, nyawa kelambi. Awak beli ali, nyawa beli ali. Awak penter, nah, awak besuh, awak mokoh, ada nyawa mokoh. Awak mokoh, nyawe mokoh. Awak besuh, nyawe besuh. Awak kelambi, tanya kelambi. Kamu kelambi, awak nyutak bismillah, sebelum sembahyang. Kanggot molek sembahyang bini. Khuzu zinatakum inda kulli masjid, mana Nabi? Khuzu zinatakum inda kulli masjid, mana kata ni? Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Khuzu zinatakum, bekelambi solah bonak, inda kulli masjid, sembahyang. Khuzu zinatakum inda kulli masjid, misalnya. Mun kelambi solah, sembahyang bini, pahala beli. Agak zaman laki silaq mun sembahyang jelo Jumat, kadu juara dunia, kadu sorban atar, kadu setengah bini, kadu jam, sorban, hebat. Sorban sembahyang mun pahala sembahyang 70 pahala. Demi hantar, demi sorban, demi menganying, sorban, dia buka amal, buka sembahyang. Jadi, masalah itu sorban, biasa ni, semal. Menganying, sorban, liwat. Ini masalah buka amal. Mun pahala 70 sembahyang, sorban. Dia mau pahala buka, bekalung, ya. Kedok, liwat, liwat. Yang menjadi Jumat mesti besorban, menjadi Jumat. Jadi, baru niki neka kekanden abot ajak bini, dipedingirang syukur tebeng Allah Taala. Dingirang istighfar dosa neka ke. Mari betukaq, dipedingirang bini mikir betukaq, kan betukaq ni. Dengan abang dengah, abang telek, abang dengah, abang sira, abang nait. Iya, dengan betukaq. Mikir muri. Angkat tidak mati, neka ke, mati iman, mati jelo Jumat. Aku belum, jadi, yang betukaq husnudzan. Angkat tidak mati jelo Jumat. Aku belum, baru niki dan nomor, mati baru 3 bulan sakit dengan niki. Kamu sakit mati kan, dengan niki tang langsung surga dan urusan. Hai sakit mati bini, dia bersabar, dengan niki mu tamu surga. Malah, lamun sakit bini, dia sembahyang. Lamun sakit sembahyang, kanggom tindoq, kanggom nyelili, kanggom ngalaq, belian pahala, kamu berjamak, belian pahala menyang pacum. Bidosa mereka yang segala. Ha, mati pada sakit, darah udah dalam kubur. Benar dia sakit. Agak yang sakit, kena sakit tinggal bini. Ada yang sakit kena sili ni. Kanggom tindoq, kanggom berjamak, belian pahala, menyang pacum. Ha, dalam segala bidosa bini. Jadi, yang lima keadaan tang sami, ajak-ajak ibadat. Betukaq ajak-ajak, apalagi balik ngerah kubur, apa bini. Kena gerang, berjolek apa, ngerah di kubur ni. Atau kubur, apalagi jujur, mereka ni. Jadi, pertama ni, dimirang syukurang pai Allah Taala. Sebalu ngaji, segar mereka, mengkepe mengkadu. Malik kedua, lamun salah mendingin ampun. Ketelu, demi lamalang ilmu. Empat, deka ke, demi turut tuan guru ataupun turut pengajian tuan guru. Kelima, betukaq, nipu di milik, ingetang akibat dari masa mati deka ke. Apalagi betukaq jelo Jumat bini, oh, apik-apik. Kena ulama, kena, nek teka utama laki, betukaq jelo Jumat. Jadi mudah-mudahan jaq bini, jaq laki, saq penting deka ke ngamalang, enggak ngamalang, yang paling berat ngamalang. Amalang ilmu doa, ilmu cara takbir. Pada berat, saq paling telengah si bini kan nepet siku lengkek. Paling telengah si bini takbir. Lekek le siku bini. Rukuk le siku kira ilaq. Ha, mana bini. Mama kan berjengkah. Lamun dia kan mepet. Kembe beda nak buat amun aku jaq mepet. Jaga haju niki dengan dia bergerak. Yang beri haju niki dengan jaga. Mudahan jama bini amalang sebuikan bini. Ilmu nu silap bini. Biar nak muduk bat kembik yang laki. Nah itu tak isi ni. Bat nak muduk kembik nak ngebat dengan tawaf nak berasa itu dan tawaf di pulung. Kau celang kiri, kena solah berdele. Ambil lang kawan kena banyak dah. Lama ulu, dia telu kali bisa semua mereka ke, bait imam, bait taik siwa imam, niatnya penyedok. Lamun ndeknya penyedok, angkat niki, niki dah niki mustambah. Nah. Mudahan jam abi berajah wuduk si kau celang kiri yang belang kawan. Terus, nah, apalagi laki anak. Yang laki memuduk sembilan rakaat. Hingga wuduk sembilan rakaat. Ayatun wal anam, An-Nisa, dalam surah Kamal. Berajah. Araq ulama bini, kaji laki. Lamun niki melakukan emas, langsung emas jalo. Kena ambil. Atau niki melakukan emas, langsung emas. Kena ambil. Kami, araq guru bukan, murid bukan tuan, tunggu, bukan makbul doa sini. Akhirnya semain rakaat. Semain wuduk, wuduk semain rakaat. Kena ambil ke kiri niki. Mudahan jama bini wuduk, semain rakaat bini. Araq konde ayat long kena kamar tu kedua ayat. Ada 64. Walau enam lamu. Ampun saum kemudian. Lamun wuduk semain rakaat bini baik-baik. Mudahan jama bini wuduk semain rakaat bini. Lamun kena kamar ayat, konde ayat, An-Nisa ayat. Cuma laki dah belajar. Aran jaq paling hebat, ngamalang paling hebat. Nah, lemaq merasa rasa dengan gen amalan. Pocol, tedoq, bati bengkadu, sakit ni menangis, ngereng. Tidur sembahyang. Kan kena sakit, kanggo tendoq. Belian pale, menyen pacum, memate urusan bini. Aku ni sakit bini, kau ni sakit silap. Lamun seger silap, bilang tasbih, lamun seger. Bilang tasbih, bilang ayat. Jadi mudahan biar niki ya bini, saq lakuq mudahan ngamalan. Mana-mana, apalagi malik bini saq lakuq tadi istighfar, kelemaq, malik ke wudu, nekake malaikat kelas, zikir kadu Allah, Allah kadu, dan anak kena perintah bini. Gampang Allah, Allah, Allah. Gampang ni. Allah, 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 Allah. Nah, lamun mah regen nak bini, ha, lemaq datang rasa. Sai pete pale kepeng leto insyaallah nekake. Lamun pete kepeng, pale lalu peng. Lamun kepeng pale tepete, itu kepeng insyaallah. Lamun pale kepeng tepete, pale rat. Kepeng tepete, pale pelai. Lamun kepeng pale tepete, itu kepeng insyaallah. Ini mah ada sadari neke. Dia sadari nekake. Pete kepeng, pale lalat. Lamun kepeng pete pale, itu kepeng, kepeng insyaallah. Tidak boleh dadar. Kembulan pete kepeng ngaji. Kembulan pete kepeng ngaji. Jangan ayat kena Wa'mur ahlaka bis salati wastabir. Surat umat Nabi Muhammad di sana. Lawan nyonya. Nah, orang la nas'aluka rizqa, la nas'aluka rizqa. Dia kalau kepeng umat. Nah, narzuquka dia kutu kepeng. Wa'mur ahlaka bis salat. Terus baik umat Muhammad. La nas'aluka rizqa, dia kalau kepeng umat. Nah, narzuquka dia kutu kepeng. Kami semayang teliti bener tengah insyaallah. Lu kadu siap ni. Silap mereka ke. Sembahyang teliti, ngai surah-surah, pete kepeng, mesti dateng. Kadu dekat ke enggak? Lueq kepeng dan pahale. Lueqan jaq kepeng, lueqan pahale. Ndaraq jaq kepeng, ndeq naraq nerake. Dengan bekepeng, dorong surge. Dengan jeleng, tarik nerake. Kelu je dekat ke. Ndeq naraq jaq kepeng, ndeq naraq nerake. Lueqan jaq kepeng, lueqan surge. Dengan sugih tedorong surge, dengan jeleng, tarik nerake. Dengan sugih dorong surge, dengan jeleng tarik nerake bini. Kelu je. Mun jeleng mun pade kan. Aget jeleng mun pete. Pete mun jeleng, alhamdulillah, malik. Pete kepeng mun jeleng, Nabi pengkar sekarang. Pete kepeng dekat ke mau, Abu Bakar, pete kepeng mun pelit, Karun. Pete kepeng jeleng sili, Rasulullah, pengkar sekarang. Pete kepeng mun mau kadu, Abu Bakar, pete sahabat. Pete kepeng pelit, Karun bini. Belum kang sila. Karun sila, pete bareng sahabat-sahabat. Abu Bakar sila, Rasulullah sila. Pete kepeng wajib ini, pete kepeng. Lain dengan Nabi, kan ngaji biam-biam mu. Araq dengan panjang malam mu sekuli. Dah lepas perang, apa kan banyak-banyak. Oh, bahasa sahabat. Don. Dengan pete ini amat kepeng, sabil lah. Pete kepeng, sabil lah bini. Mati syahid ya Allah. Langan batu, langan batu apa, langan potong besar bini. Cuma ngaji entah menguan. Cuma apal ni bekewas. Dalam bekewas, lima sampai tebarang tekewas. Suci. Neq bensaq, bau terselip julun, masa nyumput, araq manfaat. Berjaga kewas. Suci, barang mensaq, bau tegi, selip tubuh serio, nggak masa nyumput, barang araq manfaat. Iya, sah dengan julun kewas. Barang suci, neq mensaq, araq manfaat. Dan bau seleng jongkok, ya, mana ni? Mudahan ikan kalimat ni, wanti matun ni. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah, lima sabaqna. Sama jalla wal baraka wal salaha ada al bala wal waba wal qata wal fasya. Subhan rabbika amma yasifun wa salamun mursalin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.